Imagina por un instante que estás al borde de un abismo, con el corazón latiendo tan fuerte que parece que va a estallar, y decides arriesgarlo todo por salvar a una criatura salvaje de una muerte lenta y desgarradora. Eso hizo un hombre, un héroe anónimo en las tierras indomables de África, pero lo que nunca pudo prever fue que su acto de valentía desataría una pesadilla tan asombrosa que te hará replantearte todo lo que crees saber sobre la conexión entre hombre y bestia. Esta no es solo una historia, es una odisea épica que te llevará al corazón palpitante del Parque Nacional del Serengeti, en Tanzania, donde la vida y la muerte se entrelazan en un baile eterno bajo un cielo que parece infinito. Aquí, en las vastas sabanas que se extienden como un mar dorado hasta donde alcanza la vista, comienza nuestra aventura. El sol de la mañana, un disco ardiente que apenas asoma entre las nubes bajas, lucha por atravesar una niebla densa que cubre la llanura como un velo fantasmal. Sus rayos, cálidos y dorados, se deslizan entre las sombras, pintando las altas hierbas con un brillo suave que transforma el paisaje en un cuadro vivo, como si la tierra misma respirara con la promesa de un nuevo día. El aire está fresco, impregnado de aromas que despiertan los sentidos. El perfume intenso y ligeramente amargo de las acacias, con sus ramas nudosas y espinas afiladas que se alzan como guardianes silenciosos, se mezcla con el olor profundo y terroso del suelo húmedo, saturado por una lluvia nocturna que dejó charcos brillando bajo la luz temprana. Cada brisa trae consigo el susurro de la vida, el canto agudo de los pájaros que revolotean entre los árboles, el crujir de las hojas secas bajo el viento, el eco lejano de un rugido que resuena en la distancia como un recordatorio de la fuerza bruta que habita estas tierras. A través de este escenario majestuoso y primitivo, donde cada rincón parece susurrar secretos antiguos, avanza un vehículo todoterreno viejo y maltrecho. Su carrocería, desgastada por años de sol abrasador y tormentas feroces, está cubierta de arañazos y pintura descascarada, un testimonio de las batallas libradas contra la naturaleza implacable. Los neumáticos, gastados pero firmes, giran lentamente sobre la tierra suelta, levantando una nube de polvo rojizo que flota en el aire como un velo etéreo, marcando su paso por un sendero apenas visible entre la hierba alta. Al volante está Marcus, un guardabosques joven de 28 años cuya existencia está irrevocablemente entrelazada con esta tierra salvaje. Con los prismáticos colgando del cuello como un talismán y una determinación feroz ardiendo en sus ojos oscuros, Marcus no es solo un hombre haciendo su trabajo, es un alma forjada en el crisol de la sabana, un protector de un mundo que respira y sufre a su alrededor. Su rostro, endurecido por el sol y el viento, lleva las marcas de una vida de lucha, cicatrices finas surcan su mejilla izquierda, recuerdos de enfrentamientos con cazadores furtivos en noches sin luna, cuando el filo de un machete o el silbido de una bala habían estado a centímetros de su piel. Esas marcas son trofeos de supervivencia, cicatrices que narran historias de persecuciones entre arbustos espinosos, de emboscadas bajo cielos oscuros, de momentos en los que la muerte lo miró a los ojos y él le devolvió la mirada. Pero son sus ojos los que cuentan la verdadera historia, profundos, oscuros como la medianoche, cargados de un cansancio que pesa como una losa y una resolución que brilla como una llama inextinguible. En ellos se reflejan años de pérdidas, de victorias amargas, de un hombre que ha visto más tragedias de las que debería cargar a alguien tan joven. Marcus nació en un pequeño pueblo en la frontera del Serengeti, un lugar olvidado por el tiempo donde las casas de adobe se alzan entre caminos de tierra roja y los techos de zinc resuenan bajo la lluvia como tambores. Allí, el rugido de los leones era tan familiar como el canto de los gallos al amanecer, y el horizonte infinito de la sabana era el patio trasero de su infancia. Desde pequeño, fue testigo de la crueldad que acechaba en la oscuridad, cazadores furtivos, sombras sin rostro que llegaban en la noche para arrancar colmillos de elefantes, cuernos de rinocerontes y pieles de leopardos, dejando tras de sí un rastro de sangre y cuerpos mutilados. A los 12 años, su mundo se fracturó. Su padre, uno de los primeros guardabosques del parque,
un hombre alto y callado con manos fuertes y una sonrisa cálida, fue asesinado por furtivos durante una incursión nocturna. Marcus aún podía verlo en su mente con una claridad dolorosa, el cuerpo de su padre tendido en la hierba alta, la sangre tiñendo la tierra como una mancha oscura, el eco de los disparos resonando en la noche como un trueno cruel. Estaba allí, escondido entre los arbustos, con el corazón en la garganta y las lágrimas quemándole los ojos, mientras los furtivos huían en la oscuridad. Aquella noche, arrodillado junto al cuerpo inmóvil de su padre, juró con la voz rota por el llanto que continuaría su legado. Su madre, una mujer de manos callosas y ojos agotados por años de lucha contra la pobreza y el dolor, lo tomó del rostro con desesperación. «Esta tierra se llevó a tu padre, Marcus», le dijo, su voz temblando entre el amor y el miedo. «Te llevará a ti también. Por favor, hijo, elige una vida segura, aléjate de este lugar». Pero sus súplicas, aunque cargadas de un amor inmenso, chocaban contra un muro. La sabana no era solo un lugar para Marcus, era su sangre, su aliento, el latido que lo mantenía vivo. No podía abandonarla, como no podía arrancarse el corazón del pecho. Cada mañana, antes de partir, Marcus realizaba un ritual meticuloso que era casi sagrado. Abría su mochila de lona gastada, con las costuras deshilachadas por el uso, y revisaba cada elemento con cuidado obsesivo. Sacaba su cantimplora de metal abollada, asegurándose de que estuviera llena de agua fresca que había recogido del pozo de la base al alba. Comprobaba su botiquín, un estuche de cuero repleto de vendas limpias, frascos de antiséptico, analgésicos en blister y una jeringa de emergencia. Sacaba su cuchillo, con la hoja afilada envainada en una funda de cuero curtido, y lo deslizaba entre sus dedos para sentir su peso. Por último, revisaba su rifle tranquilizante, cargando los dardos de punta roja con un clic seco que resonaba en el silencio de la cabaña. Todo debía estar perfecto, porque en la sabana la diferencia entre la vida y la muerte podía depender de un sorbo de agua o una venda bien colocada. Su compañero, Tume, un guardabosques mayor con el cabello grisáceo y una risa profunda que parecía surgir de las entrañas de la tierra, solía burlarse de esta rutina. «Pareces una madre preparando a su hijo para su primer día de clase», decía, mostrando una sonrisa desdentada mientras encendía un cigarrillo y exhalaba una nube de humo gris. Pero después de varias emergencias, una noche en que Marcus usó su botiquín para detener una hemorragia en la pierna de Tume tras un encuentro con un jabalí, o el día en que un dardo tranquilizante salvó a ambos de un rinoceronte enfurecido, las bromas cesaron. Ahora, Tume lo miraba con un respeto silencioso, fumando mientras el joven terminaba su preparación bajo la luz tenue del amanecer. En su patrulla diaria, Marcus conducía con los sentidos en alerta máxima, los ojos escaneando el horizonte y las manos firmes en el volante desgastado del todoterreno. Cada pocos kilómetros, detenía el vehículo con un chirrido de frenos y bajaba, dejando que la tierra roja se pegara a sus botas gastadas. Se arrodillaba en la hierba, sus dedos recorriendo las huellas frescas como un lector ciego descifrando braille. Las marcas redondeadas de un antílope que había pasado al alba, las garras afiladas de un guepardo que acechaba en la noche, el surco profundo de un elefante que había cruzado con su manada. Cada rastro era una página en el libro de la sabana, una historia que Marcus leía con la destreza de un maestro. Escuchaba el coro de la vida que lo rodeaba, el piar agudo de los pinzones que danzaban entre las ramas de las acacias, los gruñidos graves y resonantes de los hipopótamos que chapoteaban en un abrevadero cercano, el susurro suave de la hierba alta mecida por una brisa que traía consigo el aroma fresco de la lluvia y el polvo. Era un mundo vivo, vibrante, un tapiz de sonidos y olores que se tejía a su alrededor, y Marcus se sentía parte de él, como si su corazón latiera al unísono con el pulso de la tierra. Esa mañana, sin embargo, algo rompió la armonía que solía envolverlo. El aire estaba más fresco de lo habitual, cargado de la humedad de una tormenta que había azotado la sabana durante la noche,
dejando el suelo blando y los charcos reflejando un cielo grisáceo. Mientras conducía por un sendero estrecho flanqueado por arbustos espinosos que rozaban los costados del vehículo, Marcus divisó algo que le heló la sangre en las venas. Gotas de un rojo oscuro salpicaban la hierba como si alguien hubiera derramado pintura fresca. No eran el tono apagado de la vegetación seca ni el marrón opaco de la tierra, eran brillantes, vivas, inconfundibles. Sangre. Su pulso se disparó, un tamborileo sordo que resonaba en sus oídos, y su mano voló instintivamente a la radio en su cinturón, los dedos temblando mientras buscaba el botón. Pero se detuvo a medio camino. Una sensación visceral, un susurro del viento que parecía hablarle, le advirtió que los refuerzos llegarían demasiado tarde. Si había un animal herido, cada segundo era una cuenta regresiva hacia la muerte. Apagó el motor con un giro rápido de la llave, y el silencio de la sabana lo envolvió como una manta pesada, roto solo por el zumbido de los insectos y el latido acelerado de su propio corazón. Bajó del vehículo con pasos sigilosos, el rifle tranquilizante en una mano y la mochila colgada al hombro, el peso familiar anclándolo a la realidad. Siguió el rastro de sangre, cada gota un marcador en un camino hacia lo desconocido, como migajas en un bosque oscuro. La tensión crecía en su pecho, un nudo que se apretaba más con cada paso, mientras sus ojos escaneaban la hierba alta en busca de movimiento. Sus oídos, afinados por años en la selva, captaban cada sonido, el crujido de una ramita bajo sus botas, el zumbido de una mosca que pasaba zumbando, el roce de las hojas espinosas contra su chaqueta de lona. Esperaba una trampa, un alambre oculto tendido por furtivos, una emboscada en las sombras, o el gruñido amenazante de un depredador herido. Pero no había nada. Solo un silencio inquietante que lo ponía más nervioso que cualquier rugido. Al rodear un denso arbusto de acacias, cuyas espinas brillaban como agujas bajo el sol naciente, Marcus se detuvo en seco, el aliento atrapado en la garganta como si una mano invisible lo estrangulara. Ante él yacía un espectáculo que lo dejó paralizado, un cuadro de belleza y tragedia que se grabó en su mente al instante. Un león macho, enorme y majestuoso, estaba tendido en la hierba alta. Su melena oscura, espesa como una corona real, estaba enmarañada con sangre seca que formaba costras entre los mechones, oscureciendo su brillo natural. Su cuerpo, un mosaico de músculos poderosos que hablaban de fuerza y orgullo, estaba atrapado en una maraña cruel de alambre de acero, del tipo que los cazadores furtivos usaban para capturar presas más pequeñas como antílopes o cebras. Pero este no era un animal cualquiera. El alambre se había clavado profundamente en su carne, cortando la piel en líneas irregulares y sangrientas que goteaban sobre la hierba, tiñéndola de un rojo brillante que contrastaba con el verde pálido. Era una trampa diseñada para matar lentamente, para infligir un sufrimiento prolongado, y este león, una víctima imprevista de su brutalidad, había quedado atrapado en su abrazo mortal. El animal levantó la cabeza con un esfuerzo visible, sus músculos temblando bajo el peso del dolor, y sus ojos ámbar, brillantes como brasas en la penumbra, se encontraron con los de Marcus. En ese instante fugaz, el guardabosques esperó ver furia, el brillo salvaje de un depredador acorralado listo para desgarrar a quien se acercara. Pero no había rabia en esa mirada. Solo agotamiento, un cansancio profundo que pesaba en cada línea de su rostro felino, y un dolor tan crudo que parecía suplicar en silencio por un respiro. Un gruñido bajo escapó de su garganta, pero no era una amenaza, era un gemido débil, un lamento roto que cortó el aire y atravesó el pecho de Marcus como una flecha. Estaba claro como el agua cristalina de un arroyo. El león llevaba horas atrapado, quizás desde la medianoche, cuando la tormenta aún rugía en el cielo. Había luchado contra el alambre que lo aprisionaba, cada movimiento desesperado apretando más las ataduras, cada forcejeo drenando sus fuerzas hasta dejarlo al borde del colapso total. Marcus dejó caer la mochila al suelo con un movimiento lento y deliberado, el sonido sordo del impacto perdido en el silencio de la sabana.
No apartó la mirada de esos ojos ámbar, que lo observaban con una intensidad que le erizaba la piel. Sabía el riesgo que corría. Un depredador herido era una bomba de tiempo, una criatura impredecible capaz de estallar en un ataque desesperado con garras y colmillos que podían desgarrar carne y hueso en segundos. Sus instintos gritaban peligro, un eco primal que resonaba en su mente y le pedía retroceder, buscar ayuda, salvarse a sí mismo antes de que fuera demasiado tarde. Pero abandonar al león no era una opción. No podía soportar la idea de dejarlo morir solo, atrapado en esa prisión de metal, su vida escapándose gota a gota mientras el sol subía en el cielo. Algo más profundo, un impulso que no podía explicar ni racionalizar, le decía que el animal entendía su intención, que en esos ojos agotados había un destello de reconocimiento. «Aguanta, amigo», susurró, su voz apenas un murmullo que se mezcló con el viento mientras sacaba un par de cortaalambres de su mochila. Las herramientas brillaron bajo el sol, el metal afilado reflejando la luz como un faro de esperanza. «Estoy aquí para ayudar. No hagas nada loco, y ambos saldremos vivos de esto». Con el corazón latiendo como un tambor en su pecho, tan fuerte que podía sentirlo en las sienes, Marcus se acercó paso a paso, cada movimiento calculado para no provocar al león. El olor metálico de la sangre llenaba sus fosas nasales, mezclándose con el aroma húmedo de la hierba y el polvo, un recordatorio visceral de la gravedad del momento. Se arrodilló a pocos metros, el suelo blando cediendo bajo su peso, y comenzó a trabajar. El alambre era resistente, endurecido por el tiempo y el óxido, y se clavaba en sus dedos mientras lo cortaba, abriendo pequeños cortes en su piel que ardían como fuego con cada presión. La sangre del león y la suya se mezclaban en la hierba, un pacto silencioso entre hombre y bestia sellado en rojo. El sudor corría por su frente, goteando en sus ojos y nublándole la vista, mientras el calor del sol empezaba a apretar, quemándole la nuca. Pero no se detuvo. Cada lazo que cortaba era una batalla, el metal chirriaba como un lamento, el león se estremecía de dolor con un gemido bajo que le retorcía el estómago a Marcus, y él contenía el aliento, esperando un zarpazo que nunca llegaba. La adrenalina rugía en sus venas como un río desbordado, manteniéndolo alerta, los nervios al límite mientras sus manos temblaban ligeramente con cada corte. Pero el león no atacaba. Sus ojos ámbar seguían cada movimiento de las manos de Marcus, observándolo con una mezcla de cautela y algo que parecía comprensión, una calma extraña en medio del caos. Cuando el último trozo de alambre cayó al suelo con un sonido sordo que resonó en el silencio, Marcus dejó escapar un suspiro tembloroso, el aire escapando de sus pulmones como si hubiera estado conteniendo la respiración durante horas. Buscó el antiséptico en su mochila, sus manos temblando mientras desenroscaba el frasco y rociaba las heridas abiertas del león con un líquido claro que siseaba al contacto con la carne viva. El animal se estremeció ante el escozor, un gruñido bajo escapando de su garganta como un eco de su sufrimiento, pero no se movió. Su respiración era pesada, entrecortada, un jadeo que llenaba el aire con un ritmo irregular. En sus ojos brillaba algo nuevo, alivio, gratitud, un destello que Marcus descartó como imposible, sin embargo, no podía ignorar. Era como si el león supiera que este hombre, este extraño de piel curtida y manos ensangrentadas, había arriesgado su vida para salvarlo. «Te llamaré Sola», dijo en voz baja, recordando una palabra en suajili que significaba amanecer, un nombre que resonaba con la promesa de un nuevo comienzo, de una vida rescatada de las garras de la muerte. «Porque verás muchos más amaneceres, amigo mío». Marcus retrocedió lentamente, paso a paso, dejando espacio para que el león decidiera su propio destino. El sudor le empapaba la camisa, pegándola a su espalda, y el sol, ahora más alto, calentaba la tierra con una intensidad creciente. Para su asombro, el animal se levantó, sus patas temblando bajo el peso de su cuerpo maltrecho. Dio unos pasos inseguros, la sangre goteando aún de sus heridas en pequeños charcos oscuros sobre la hierba,
y luego se detuvo. Giró la cabeza con un movimiento lento, casi deliberado, y por un instante eterno, sus ojos se encontraron de nuevo. Esa mirada, profunda y penetrante, se clavó en el alma de Marcus como un tatuaje invisible, un vínculo silencioso que trascendía palabras. Era como si el león quisiera memorizar el rostro del hombre que lo había salvado, grabarlo en su memoria antes de partir. Luego, con un movimiento lento pero digno, Sola dio media vuelta y desapareció entre la hierba alta, su silueta dorada fundiéndose con la sabana como un espectro que se desvanece en la luz. De regreso en la base, una cabaña de madera rodeada de acacias retorcidas y baobabs imponentes cuyos troncos gruesos parecían esculpidos por el tiempo, Marcus relató la historia a sus compañeros mientras el sol se ponía, tiñendo el cielo de un rojo ardiente que parecía incendiar el horizonte. La sala, llena del aroma fuerte del café recién hecho y el crujir de una radio vieja que emitía estática, se llenó de risas incrédulas. Un león no se queda quieto mientras lo liberas, dijo un guardabosques joven, sacudiendo la cabeza mientras limpiaba su rifle en una mesa de madera astillada. Te habría destrozado en pedazos. Otros asintieron, sus rostros curtidos por el sol mostrando escepticismo y diversión. Solo Tume, sentado en un rincón con un cigarrillo entre los dedos, lo observó en silencio, sus ojos oscuros brillando con una mezcla de curiosidad y respeto. Exhaló una nube de humo que flotó en el aire como un velo, y aunque no dijo nada, su mirada hablaba por él, había visto suficiente en sus décadas en la sabana para saber que lo imposible a veces ocurría, que la naturaleza guardaba misterios que desafiaban la lógica. Las semanas se convirtieron en meses, y la vida retomó su curso implacable. Marcus patrullaba los senderos polvorientos del Serengeti bajo cielos despejados y nubes tormentosas, rastreaba a los furtivos en noches sin luna cuando las estrellas eran su única guía, y ayudaba a animales heridos bajo el sol abrasador que quemaba la piel hasta dejarla en carne viva. Pero algo había cambiado en el aire, una presencia que lo seguía como una sombra dorada. En las vastas praderas, entre las sombras alargadas de las acacias y los reflejos del sol en los charcos de lluvia que salpicaban el suelo, empezó a notar un movimiento sutil. Una silueta imponente, un león de melena oscura, lo seguía a distancia. Al principio, pensó que era su imaginación, un eco de aquel día que se repetía en su mente como un sueño recurrente. Pero no lo era. Día tras día, Sola aparecía, en la cima de una colina cubierta de hierba seca, bajo la sombra de un baobab cuyas ramas se extendían como brazos protectores, o caminando paralelo al todoterreno a cientos de metros, su paso firme y silencioso. Nunca se acercaba demasiado, manteniendo una distancia prudente que lo mantenía fuera del alcance, pero tampoco se iba. Era una presencia constante, un guardián silencioso que parecía observarlo desde los bordes de su mundo. Los compañeros de Marcus, al principio escépticos, comenzaron a verlo también. Durante las patrullas, mientras el todoterreno traqueteaba por senderos llenos de baches, alguien señalaba hacia el horizonte, ahí está otra vez. Las risas iniciales dieron paso a un silencio intrigado. «Estás loco», le dijo el jefe de estación, un hombre canoso con 30 años de experiencia, mientras limpiaba su rifle en el porche de la base bajo la luz de una lámpara de queroseno. Su voz era grave, curtida por años de gritar órdenes en la selva. «Es un animal salvaje, no tu mascota. Está esperando el momento para saltarte encima. Mantén tu arma cerca, curiosidad cerca». Pero Marcus sabía la verdad que los demás no podían ver. En los ojos de Sola no había amenaza, solo una vigilancia tranquila, una presencia que no buscaba atacar sino proteger. No era un depredador acechando a su presa, era un centinela, un eco del día en que sus destinos se cruzaron en la hierba ensangrentada. Un día, mientras descansaba junto a un abrevadero rodeado de juncos secos y barro agrietado por el sol, Marcus vio algo que le cortó el aliento. Un grupo de hienas, con sus risas chillonas resonando como un coro macabro, merodeaba cerca del vehículo,
atraídas por el olor de una carcasa cercana. Antes de que pudiera reaccionar, Sola emergió de la hierba alta, su melena brillando bajo el sol como un halo dorado. Con un rugido que hizo temblar el aire, ahuyentó a las hienas, sus cuerpos flacos dispersándose en todas direcciones antes de que él desapareciera de nuevo entre las acacias, dejando solo el eco de su presencia. En otra ocasión, mientras una manada de búfalos, con sus cuernos curvados brillando bajo el sol, cargó contra un grupo de turistas desprevenidos que tomaban fotos desde un jeep abierto, Sola apareció de la nada. Su rugido, profundo y feroz, resonó como un trueno, dispersando a las bestias como hojas en un vendaval. Los turistas, con los ojos abiertos de asombro y las cámaras temblando en sus manos, no podían creerlo. Algunos en la base lo llamaban coincidencia, una casualidad de la naturaleza salvaje, pero Marcus sentía la conexión en sus huesos, un vínculo que iba más allá de la lógica. Allá donde iba, la sombra dorada lo seguía, un guardián silencioso en un mundo lleno de caos y peligro. La estación seca llegó como un incendio lento, un calor implacable que secó los ríos y abrevaderos hasta convertirlos en grietas polvorientas que parecían cicatrices en la tierra. El sol ardía sin piedad, un ojo furioso en el cielo que quemaba la piel y evaporaba la esperanza. Los animales, desesperados por agua, se volvieron impredecibles, sus temperamentos encendidos por la sed y el hambre. Los conflictos territoriales entre manadas se intensificaron, rugidos y bramidos llenando el aire como una sinfonía de furia. Los cazadores furtivos, como buitres al acecho, aprovecharon la oportunidad, merodeando las pocas fuentes de agua restantes con rifles y trampas, sus sombras moviéndose en la noche como fantasmas hambrientos. En la parte occidental del parque, una manada de elefantes, enloquecidos por la sequía y perseguidos por furtivos que disparaban desde las sombras, se convirtió en una fuerza destructiva imparable. Habían arrasado campamentos turísticos, sus trompas arrancando tiendas de lona como si fueran papel, sus pisadas sacudiendo la tierra como tambores de guerra. No había víctimas humanas aún, pero el peligro crecía con cada día, una bomba de tiempo que tic-tac resonaba en el aire caliente y seco. Una llamada de socorro llegó por la radio un mediodía, la voz entrecortada de un colega cortando el silencio de la base. Elefantes en estampida. Fotógrafos atrapados, sector oeste. Necesitamos ayuda ya. Marcus no dudó. Saltó al todoterreno, el motor rugiendo mientras aceleraba por caminos llenos de baches, el polvo arremolinándose a su paso como una tormenta roja. Llegó al lecho seco de un río, el terreno traicionero haciendo patinar las ruedas en la arena suelta. Los elefantes estaban cerca, sus bramidos resonando como truenos lejanos, sus cuerpos grises avanzando como una avalancha viva. Encendió los faros y tocó la bocina con fuerza, un intento desesperado por distraerlos y dar a los fotógrafos, un equipo de National Geographic con cámaras colgando del cuello, tiempo para escapar hacia un risco cercano. La maniobra funcionó, los elefantes girando hacia el ruido, pero lo dejó aislado, separado del grupo principal de guardabosques que corría en la dirección opuesta. Con el corazón en la garganta, condujo hacia un cañón estrecho, las paredes de roca alzándose como gigantes a ambos lados, sus sombras proyectando una penumbra fría sobre el vehículo. Esperaba que los elefantes, con sus cuerpos masivos, no pudieran seguirlo por el paso angosto. Pero calculó mal. El jeep quedó atrapado entre dos rocas, las ruedas girando inútilmente mientras el motor se ahogaba con un gemido final. El suelo tembló bajo sus pies, un terremoto vivo que anunciaba la llegada de la manada. El líder de los elefantes, un toro gigantesco con un colmillo roto que brillaba como marfil ensangrentado, cargó hacia él, su trompa alzada en un gesto de furia pura. El aire se llenó de olor a polvo y miedo animal, un hedor acre que se pegaba a la garganta. Una oleada de pánico se apoderó de Marcus, sus manos sudando mientras buscaba su pistola de bengalas en el asiento del copiloto. Sabía que era inútil, un destello rojo contra una montaña de carne y hueso,
pero era todo lo que tenía. No había escape. Detrás de él, el cañón terminaba en un callejón sin salida, una pared de roca lisa que se alzaba como una sentencia. Los elefantes estaban a metros, el líder llenando la entrada del cañón con su presencia abrumadora. Levantó la trompa y emitió un bramido ensordecedor, un toque de trompeta que hizo temblar las paredes de piedra y resonó en el pecho de Marcus como un golpe físico. Cerró los ojos por un instante, preparándose para lo inevitable, el sonido de su propia respiración ahogado por el caos. Y entonces, de la nada, un borrón dorado cortó el aire como un relámpago. Sola saltó desde un saliente rocoso por encima del elefante, su melena ondeando como una bandera mientras aterrizaba entre Marcus y el gigante gris. Su rugido fue un desafío primal, un sonido que heló la sangre y detuvo al elefante en seco, sus patas clavándose en la tierra. Marcus nunca había visto nada igual, un león solitario, un rey de la sabana, enfrentándose a una criatura que lo superaba en peso y fuerza decenas de veces. Era una locura, un acto suicida, pero Sola no retrocedió. No atacó directamente, eso habría sido su fin, sino que danzó, esquivando las sacudidas de la trompa con reflejos felinos que parecían desafiar las leyes de la naturaleza. Gruñía y se movía, un torbellino de furia y precisión, manteniendo al elefante enfocado en él y alejado de Marcus. Era un juego mortal, una coreografía de vida y muerte, y Sola lo ejecutaba con una maestría que cortaba el aliento. Marcus aprovechó el momento, saltando del jeep y trepando por el saliente rocoso con las manos ensangrentadas por los cortes de las piedras afiladas. Las rocas se desmoronaban bajo sus botas, los bordes rasgando sus palmas, pero la adrenalina ahogaba el dolor, impulsándolo hacia arriba con una fuerza que no sabía que tenía. Desde su posición, aferrado a la roca como un náufrago a un tablón, miró hacia abajo, el corazón en la garganta. El resto de la manada avanzaba por el cañón, sus cuerpos grises llenando el espacio como una marea implacable. Sola continuaba su danza desesperada con el líder, esquivando golpes que habrían aplastado a cualquier otro animal. Entonces, en un momento fatídico, la trompa del elefante lo alcanzó, un impacto brutal que lanzó al león varios metros por el aire. Sola chocó contra las rocas con un golpe seco, su cuerpo rodando por el suelo polvoriento antes de detenerse. Marcus contuvo un grito, el aire atrapado en sus pulmones, pero el león se levantó de nuevo, tambaleándose, negándose a rendirse. Su melena estaba salpicada de polvo y sangre, sus costados subiendo y bajando con respiraciones rápidas, pero sus ojos brillaban con una furia que desafiaba la derrota. La naturaleza, en su infinita imprevisibilidad, tenía otras lecciones que dar. Tras varios minutos de enfrentamiento, el líder de los elefantes, agotado y confundido por este adversario que ni huía ni caía, pareció perder interés. Con una última mirada a Sola, un resoplido que resonó como un trueno lejano, dio media vuelta y condujo a la manada fuera del cañón, sus pasos pesados perdiéndose en la distancia mientras desaparecían en lo profundo de la sabana. Tal vez el instinto le dijo que el agua y la supervivencia eran más importantes que este extraño conflicto con un león que no seguía las reglas. Sola se desplomó en el suelo, su respiración entrecortada llenando el silencio que dejó la estampida. Su pelaje dorado, antes brillante como el sol, estaba marcado por nuevas heridas y magulladuras, líneas oscuras que cruzaban su cuerpo como un mapa de su sacrificio. Marcus bajó con cautela, las piernas temblándole por el esfuerzo y el shock, incapaz de procesar lo que había presenciado. Un depredador salvaje, un rey de la selva, había arriesgado su vida por él, un hombre que no era más que un intruso en su mundo. Sus manos estaban ensangrentadas, las palmas cortadas por la roca, y sus rodillas cedían bajo el peso de la adrenalina que se desvanecía, pero tenía que acercarse. Se aproximó con pasos lentos, esperando que Sola retrocediera o gruñera. Los animales salvajes nunca muestran debilidad voluntariamente. Pero el león solo giró la cabeza,
sus ojos ámbar encontrándose con los de Marcus en un momento de quietud absoluta. Por primera vez, Marcus extendió una mano temblorosa, los dedos vacilantes mientras tocaban la melena espesa y áspera del león. «Me salvaste, Sola», susurró, su voz rota por la emoción mientras sentía el corazón del animal latir bajo su palma, rápido por el esfuerzo pero fuerte, vivo. «Ahora estamos en paz, hermano». Horas después, cuando los otros guardabosques llegaron al cañón, atraídos por las señales de humo de la bengala que Marcus finalmente disparó, no podían creer lo que veían. Marcus estaba sentado contra una roca, el polvo cubriendo su ropa y la sangre seca en sus manos, mientras a su lado yacía el enorme león, permitiéndole limpiar sus heridas con el antiséptico de su botiquín. Nadie se acercó, temerosos de provocar al depredador, sus rifles listos pero temblando en sus manos. Pero no hubo necesidad de intervención. Marcus simplemente se levantó, cojeando por el esfuerzo, y caminó hacia ellos, dejando a Sola atrás. El león lo observó en silencio, sin hacer ademán de seguirlo, su melena brillando bajo el sol de la tarde como un faro de resistencia. La noticia del león que había salvado a un guardabosques se extendió por el parque como un incendio en la hierba seca, saltando de boca en boca hasta llegar más allá de las fronteras del Serengeti. Los escépticos en la base, sentados alrededor de una fogata nocturna mientras el café hervía en una olla ennegrecida, lo calificaron de coincidencia, una casualidad de la naturaleza que no merecía tanto revuelo. Los románticos, con los ojos brillantes bajo la luz de las llamas, hablaron de gratitud, de un vínculo imposible entre hombre y bestia forjado en un momento de desesperación. Los zoólogos, con maletines llenos de cámaras y cuadernos, viajaron desde lejanas universidades, ansiosos por estudiar este caso único de conexión entre especies, sus voces llenas de tecnicismos resonando en la base. Los turistas, atraídos por el mito, abarrotaron el parque, reservando safaris con guías que prometían avistar al famoso león guardián y a su amigo humano, sus cámaras zumbando mientras escudriñaban el horizonte. Pero Marcus sabía que su vínculo no era para el espectáculo público ni para los titulares de revistas científicas. Era algo más profundo, un pacto silencioso que no necesitaba testigos. Tras el incidente con los elefantes, Sola se volvió más esquivo, sus apariciones reduciéndose a destellos en los bordes de la visión. Ya no se paseaba abiertamente por las praderas ni seguía al todoterreno a plena luz del día. Pero Marcus lo sentía allí, una presencia constante en las sombras. Lo divisaba en la cima de una colina al amanecer, su silueta recortada contra un cielo rosado y dorado, o bajo la sombra de un baobab al atardecer, sus ojos brillando como faros en la penumbra. A veces, el león seguía el vehículo durante kilómetros, sus pasos silenciosos dejando apenas huellas en la tierra seca. Otras veces, se limitaba a observar desde la distancia, inmóvil como una estatua, como si se asegurara de que el hombre estaba a salvo antes de desvanecerse en la hierba alta. Las profundas heridas provocadas por el alambre de los cazadores furtivos, aquellas marcas que habían iniciado su historia, se curaron con el tiempo, dejando cicatrices pálidas en su pelaje dorado. Eran símbolos silenciosos de su primer encuentro, recuerdos permanentes grabados en su cuerpo del momento que cambió el destino del hombre y de la bestia, un testimonio de una amistad que desafiaba las leyes de la naturaleza. En tiempos de crisis, cuando el peligro acechaba el parque como una sombra hambrienta, Sola siempre parecía aparecer como por instinto, un guardián que surgía de la nada cuando más se lo necesitaba. Durante una inundación repentina que convirtió los senderos en ríos de lodo, guió a un grupo de escolares perdidos hasta la carretera principal, su melena empapada brillando bajo la lluvia mientras los llevaba a salvo, los guardabosques corriendo tras él con linternas temblorosas. En otra ocasión, su rugido resonante alertó a Marcus de un leopardo oculto en la hierba alta, listo para saltar sobre él mientras revisaba huellas cerca de un abrevadero. El viejo Tume, con su voz ronca y su fe en las historias de sus antepasados, lo resumió una noche mientras el fuego crepitaba en la base. A veces,
los espíritus toman forma de animales para proteger a los que guardan la tierra. Encendió un cigarrillo, el humo flotando en el aire fresco, y miró a Marcus con ojos que habían visto demasiado. Marcus no creía en espíritus ni en cuentos de ancianos, pero no podía negarlo. Había un entendimiento entre él y el depredador salvaje que iba más allá de lo ordinario, un lazo forjado en sangre, dolor y un respeto mutuo que no necesitaba palabras. Al atardecer, cuando el día cedía paso a la noche y Marcus regresaba a la base tras horas de patrulla, solía detenerse en una colina que dominaba la sabana. Aparcaba el todoterreno, el motor enfriándose con pequeños chasquidos, y se sentaba en la hierba seca, dejando que el viento fresco le acariciara el rostro. Desde allí, el paisaje se extendía ante él como un lienzo vivo, las praderas doradas bañadas por los tonos rojos y naranjas de la puesta de sol, las acacias recortadas contra el cielo como siluetas de tinta, los destellos de los últimos rayos reflejándose en los charcos lejanos. Y casi siempre, en la frontera entre la luz y la sombra, aparecía sola. Su melena brillaba como un halo bajo los últimos rayos del sol, su cuerpo inmóvil pero alerta, un centinela silencioso que parecía fundirse con la tierra misma. No se acercaba, no rugía, solo observaba, sus ojos ámbar encontrándose con los de Marcus en un instante de quietud que decía más que cualquier palabra. Cuando los novatos llegaban a la base, con sus uniformes nuevos y sus ojos llenos de preguntas, a menudo le preguntaban si tenía miedo de trabajar rodeado de depredadores peligrosos, de vivir en un lugar donde la muerte acechaba en cada sombra. Marcus se limitaba a sonreír, una curva leve en sus labios curtidos, y miraba hacia el horizonte donde sola había estado momentos antes. Había aprendido una verdad profunda en los años que llevaba en la sabana: el respeto y la bondad podían romper barreras que parecían imposibles de superar, podían tejer un vínculo entre un hombre y una bestia que desafiaba toda lógica. Y cada día, cuando salía a patrullar por el interminable Serengeti, con el polvo pegándose a su piel y el sol quemándole la nuca, sabía que en algún lugar, en ese mar dorado de hierba que se extendía hasta el infinito, su leal amigo sola velaba. No solo por él, sino por el frágil mundo que ambos habían jurado proteger con sus vidas. En esa promesa tácita entre hombre y león, en ese lazo silencioso que nació en un amanecer sangriento y se fortaleció en los fuegos de la adversidad, residía un poder transformador. Un poder capaz de cambiar no solo sus vidas, sino el destino de toda la sabana, un recordatorio de que incluso en los corazones más salvajes puede haber lugar para la lealtad, la gratitud y una conexión que trasciende las fronteras de lo humano. La naturaleza nos enseña, en cada amanecer y cada rugido, que incluso en lo salvaje hay espacio para el respeto, para el amor en su forma más pura. ¿Y tú, que escuchas esta historia, qué harás para proteger este mundo frágil que late bajo tus pies? Suscríbete, únete a la causa, sé parte de algo más grande. Juntos, podemos ser la voz de aquellos que no la tienen, los guardianes de un legado que no debe desaparecer. Si esta historia te conmovió, si te hizo sentir el latido de la sabana en tu pecho, no te la guardes. Suscríbete a Patas y Relatos para más historias que despiertan el alma, y comparte este video con quienes creas que necesitan verlo. Juntos, con cada vista, cada palabra compartida, podemos difundir un mensaje de respeto, de conexión, de esperanza para la naturaleza que nos sostiene a todos.